In the initial hours of this two-day registration weekend, 326,000 voters had visited their voting stations. Luhambe kakuhle usuku lokuqala lokubhalisela unyulo ku onke amaphondo eli. The relations between ministers is addressed by me as president because I appoint them. Uzikhabe ngawo omani izitsholo zokulwa kwabaphathisa umongameli Cyril Ramaphosa. Molweni makhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nankuvimba wangokuhlwanje. Ngosuku lokuqala lwempelaveki yobhaliso labavoti bangaphezulu nje kwamawaka angama-300 abavoti ababhalisele uvoto. Akucaci ukuba ngabaphi abaninzi phakathi kwabavoti abaqala ukuvota okanye ulutsha. Imishoni ezimeleyo yonyulo ikhuthazekile lubhaliso lovoto lwabemi boMzantsi Afrika kusuku lokuqala. In the initial hours of this two-day registration weekend, 326,000 voters had visited their voting stations and had their applications processed using the voter management device. Kuvoto lwe-internet bebenabavoti abangamawaka ngamashumi-26 emine maqanda ngaphansi kakhulu kunezikhululo ezibonakalayo. I think some of it is also because people are worried about their data. Data is very precious. And of course that's one of the reasons why the registration weekends are what we regard as an equalizing process. So whether you're somebody who's just not comfortable or you're somebody who doesn't want to spend your data doing something like this, the stations are open. Ngensimbi yesibhozo kusasa ngaphezulu kwama-90 ekhulwini ezikhululo zokuvota bezivuliwe, kodwa kukhona nemingeni exhalabisayo ekuhlaleni ethintela izikhululo zokuvota ukuba zisebenze ngexesha. It is regrettable that in certain communities there's still the practice of linking genuine concerns by communities to the electoral process in a very deleterious way, in a way that disrupts and interferes with the rights of other citizens who may be inclined to go update their registration details or to register. Ikomishoni yonyulo ezimeleyo ikhuthaze bonke abemi ukuba bathathe inxaxheba ekubumbeni ikamva lelizwe njengoko umlenze wokuqala ukubhalisela ukuvota phambi ko-2024 uqukunjelwa ngecawe. Ibena magingxigingxi inkqubo yokubhalisela unyulo kwizikhululo ze-IEC kwamanye amaphondo ngelixa iqhube ngaphandle kweziphazamiso kwezinye indawo. Iqalise ngoqhushulula inkqubo yokubhalisela uvoto e-Ikageng eMamelodi East kwiphondo laseGauteng. Abahlali bafunge ngelithi abazokubhalisela uvoto de zithathelwe ingqalelo izikhalazo zabo. Abahlali bavale iholo loluntu ngentseni yanamhlanje bethintela amagosa ekomishoni ezimeleyo yonyulo ekubenangene kweli holo. Umama uRhangalelwe Munarengo neminyaka engama-67 oko wahlala eMamelodi susela ngo-1989 ngomnye wabavoti abasebenzise elithuba ukuvakalisa ungoneliseki kwakhe nanjengoko sekuphela iminyaka emine esokola ukufumana amanzi. Uthi sidiniwa sinamanzi sisokola nokusela ipilisi oko sikule meko iminyaka emine. We are tired. Amapolisa aye akwazi ukuvula iholo loluntu lase-Ikageng nelisisikhululo sovoto emva kwemini namhlanje kuye kwanyanzeleka ukuba atyhala abahlali bebevale indlela engena kwiholo. Nangona kunjalo abahlali bafunge ngelithi akukho umntu uza kubhalisa de kusonjulula iingxaki zabo zokungabi namanzi. This year on the 4th of March, we had Minister Panyaza Lisufi to come here to come and address us. They even told us that they know that we do have a problem with water, that they are going to dispense engineers to sort this problem. But 8 months later, we haven't had anything. Entshona Koloni IEC ivule izikhululo ezingaphaya kwe-1,500 kweliphondo. Uninzi lwezikhululo zovoto kweliphondo zivule kwangexesha kwabikho magingxigingxi. Kodwa kwezinye indawo iziganeko zabahlali abavutha ngumsindo nokonakaliswa kwezakhiwo zikhokhelele ekubeni ezinye izikhululo zovoto zivalwe.
it's issues ancillary to the IEC, it's service issues and stuff like that. But we need to engage with them, and hopefully we'll be able to register voters in that area. If we can't do it this weekend, we will go back at another stage. Bekuzolile kwisikhululo sovoto esikwisikolo samabanga phansi eBellville. Abantu abakulungeleyo ukuvota baye bajonga iinkcukacha zabo zovoto ngelixa abanye beye babhalisela unyulo lonyaka ozayo. Inani labantu abangaphantsi kweminyaka engama-29 ababhalisele ukuvota kweli phondo lisezantsi kakhulu. Kungoku nje i-IEC izama ukurhwebesha ulutsha ukuba lubhalisele ukuvota. Abanye abantu abatsha balisabele likhwelo. We're not satisfied about what the government is doing for us, but I think we gotta appreciate what they give us. Yeah. But for this, I'm excited. Ukante Mahikeng kwiphondo lomntla-ntshona ibibetha ngonyawo lonwabo inkqubo yokubhalisela unyulo kwizikhululo zovoto. Amapolisa kweli phondo athi akubikwanga ziphazamiso kwizikhululo ze-IEC. Usosibajikelele we-ANC ufikile Mbalula umemelele omasipala baseMpuma Koloni ngokusilela ukuhambisa inkonzo kwangethuba. Mbalula ugaye uvoto ngombutho kumasipala ombaxi Buffalo City ngokuhambelana nephulo lokubhalisela uvoto ukwachaphazele nomba wokuvaleka kwemibhobho ehambisa amanzi amdaka eDuncan Village nokuvalwa kwezinye indawo zokubhalisela ukuvota kweli phondo. Mbalula uthi urhulumente okhokelwa i-ANC ufuneka usoloko ubeka phambili unikezelo lwenkonzo. Nangona kukho imingeni yokusilela ukusiwa kwenkonzo eluntwini, unobhala we-ANC ufikile Mbalula umile ngelithi lo mbutho uza kuphumelela kunyulo lonyaka ozayo. Indawo yokuhlala eDuncan Village ijongene neengxaki eziquka ukunqongophala kwezindlu, ugutyulo lelindle kunye neziseko ezingekho semgangathweni. Uluntu lwalo mmandla lumemelela ukuphuhliswa kwale ndawo kwaye kuveliswe namathuba emisebenzi. Ayikho nhle bhuti imeko esihlala kuyo. I-challenge esinayo asinazitoilets, asinazitep. Nalento kuyihamba apha endleleni iyasi-affecta i-storage. Kunabantu abaphuma esikolweni ababuye bahlala abangafumani imisebenzi, umsekelo bangafumani isikolo. Then ke ngoku after umuntu engafumenanga isikolo abe bezamile kuba akasifuni kakade. So ingaba kucela kubekho nje edlelo misebenzi bayifumanayo. Ukanti Mbalula uthi ayinyamezeleki into yamagosa karhulumente asilelayo ukusa inkonzo eluntwini. Kodwa umbutho nawo naseburhulumenteni funeka abantu sibasebenzele ngoba loo nto yenza umohluko. Ngoku xa singazilungisa izinto abantu badla ngothatha le nto xa kuthethwa ngovota bayenze into yokubana before ndivote makulungisa into ezithile. So masilungise izinto every day, not because kuyiwa onyulweni. Iyona nto ebalulekileyo leyo. Lo Mbalula ukwabongoze uluntu luphume ngobuninzi liyobhalisela unyulo lonyaka ozayo. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC eDuncan Village. Inkokheli ye-EFF Julius Malema uyibhebhethile inkolelo athi ibubuvuvu yokuba abantu abatsha bavoti. Malema utyelele Soweto njengenxalenye yephulo leqela lakhe lokukhuthaza abantu babhalisela uvoto. Le mpelaveki yobhaliso lilingile IEC lokwandisa inani lababhalisela uvoto. Ethetha nentatheli uMalema uthi abantu abatsha bazimisele ukubhalisela uvoto. Inkokheli ye-EFF ithungathunge izitalato zaseSoweto kwiphulo lokuqinisekisa ukuba abemipeli babhalisela unyulo lukazwelonke lwango-2024. uMalema ukwakhuthaze abathunywa be-EFF ukuba bangapheleli ekuthundezeni abantu babhalise bavote kodwa bazame ukukhawulelana nemingeni abajamelene nayo. Soweto must be a contested terrain. This is the ANC base, and you can't want to remove the ANC without going to where it is rooted. Iphulo lakhe uMalema uliqale kanye kwindawo aqhele kuvotela kuyo umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa eChawela eSoweto. My coming here is not to come and see Ramaphosa. There's no Ramaphosa here. I came to see these ones who are here, the volunteers of the EFF. Ukwakhuthaze abathunywa beqela lakhe bangoyiki ngokoyikiswa. Once we take Soweto, South Africa is gone. That's why we are here, and there is a no-go area for the EFF because in our own discipline, our members are told, don't stop other parties from campaigning, and we're calling on other parties to be tolerant. Malema umile ke kwelithi uMzantsi Afrika uza kubona abantu abatsha bephume ngobuninzi babo beyokuvota kunyulo lukazwelonke.
Kwalapha ezindabeni lo ngunyaka wamakhulu amabini susela kwabhalwa ulwimi lwesiXhosa kodwa kuqala masileqisa umntwana evenkileni. Sinamkele kwakhona sikwabhotisana kwabo basandula ukungena sisiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng. Ukanti uyakwazi ukuzifumana ezindaba ukuphela nje kwazo kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Make siphinde silume kwinqaku lethu elitshotshe entla ngobusuku. Ngosuku lokuqala lwempelaveki yobhaliso lwabavoti bangaphezulu nje kwamawaka angama-300 abavoti ababhalisele uvoto, akacaci ukuba ngabaphi abaninzi phakathi kwabavoti abaqala ukuvota okanye ulutsha. Umongameli Cyril Ramaphosa uyazikhaba izityholo zokruthakuthwano phakathi kwabaphathiswa abajongene nokubonelela ngombane. Utyholwa ngelithi kuphinde kwabakho ukruthakuthwano phakathi kwabaphathiswa uPravin Gordhan, uGwede Mantashe noGqirha Kgosientsho Ramokgopa. Nangokuba abaphathiswa ababini uGordhan noMantashe bayathandabuza ukunikezela amandla kumphathiswa umbane ukuze asombulule ingxaki yombane kweli lizwe. Njengoba ukhetho eNingizimu Afrika selusemume, umongameli weqembu elibusayo i-ANC kanye nomongameli wezwe uCyril Ramaphosa ubese Soweto namhlanje ukuzonxusa abantu ukuthi baphumele bezobhalisela ukuvota ngonyaka ozayo. Umongameli Ramaphosa uthi le nhlangano ebusayo yenza konke okusemandleni ukuxazulula inkinga zabantu eNingizimu Afrika. Kodwa njengoba ekhuluma kanje, kuneyinkinga phakathi kongqongqoshe ababhekele ukuthi abantu baseNingizimu Afrika bebe nogesi. Kubonakala ngazi ukuthi ungqongqoshe uGordhan, ungqongqoshe uMantashe kanye nongqongqoshe kagesi uDr. Kgosientsho Ramokgopa abazwani kahle. Umongameli wachithileke lamahlebezi. No. I mean, the relations between ministers is addressed by me as president because I appoint them and I delineate tasks for ministers. So that is in my territory. Ezithinta amazwe namazwe, umongameli Ramaphosa uthi iNingizimu Afrika isibhalile incwadi eyisa kwinkantolo ebhekele umhlaba wonke phecelezi ICC ithi ayihambe iyophenya izwe lase-Israel ngokubulala abantu base-Palestine eGaza. We also are joined by a number of other countries that have done a similar type of action, and others are doing their own referral, and many people around the world and many countries and peace-loving people are appalled at the situation that's unfolding there. Kwezepolitiki zasekhaya, umongameli we-ANC uRamaphosa uthi leli qembu lizowina ngamalengiso ngonyaka ozayo. Forward to victory, forward! Kanye futhi umncomile nondunankulu waseGauteng uPanyazelo Sufi ethi enza umsebenzi omuhla ngokuxazulula izinkinga zabantu ekakhulukazi laba abangenagesi. Ngingusamkele Maseko ngibele izindaba ze-SABC eSoweto. Ilizwekazi le-Afrika lisenokutshintsha kwimeko elijamelene nayo. Oku ngokutsho kwamagqala e-ANC wayesakuba ngumongameli uThabo Mbeki neqala lomzabalazo uMama Sophie de Bruyn bebethetha kumsitho wembaso waziwa ngeCalabash Awards nokuwonga abo babenegalelo kweli nakumazwe ehlabathi eSandton eGauteng. Mnumzana Mbeki uthi ingxelo yeziko iHarvard ngobume boqoqosho lweli iyaxhalabisa. Ubusuku obungasayi kulibaleka apho bekuwongwa indima edlalwe ngabemipeli apha ekhaya naphesheya kwezilwandle. Phakathi kwabo ngumama Sophie de Bruyn owakhokhela umngcelelo wamanina ngo-1956. Kuphela kwenkokheli edla amazimba kwezo ezagqithisa uxwebhu lwezinyanzeliso kowayeyinkulu-mbuso yelo lixa uJG Strydom. Kodwa ulilela imeko oyiyo uMzantsi Afrika wanamhlanje. It seems South Africa has developed stagnation. Economic discrepancies are seemingly larger than before. Kunjalo akalahlanga themba ngomzantsi Afrika. We must continuously address present challenges, economic struggles, political complexities, and persistently high unemployment and poverty rates demand our attention. Wayisakuba ngumongameli ukwacangathe kulamazwi ecaphula kwingxelo yeliziko laseHarvard ngobume boqoqosho. It says it is painfully clear that South Africa is performing poorly, exacerbating problems such as inequality and exclusion. The economy's ability to create jobs is slowing, worsening South Africa's extreme levels of unemployment and inequality.
Uba umbheki uthi alikho elokusonga izandla xa kunyekenyeke kunje. Despite all of these things that are happening, we still have this capacity among the people, among our people as a country, to produce the kind of good work and the good deeds and the good things that the South Africans do. Ibibubusuku bokuwonga abo babe negalelo elincomekayo, kodwa ibikwalixesha lokurhwaqula kwimingeni ejambelene nelizwekazi iAfrika. Lo ngunyaka wama-200 susela kwabhalwa ulwimi lwesiXhosa. Iphondo laseMpuma Koloni libhiyozelele sisigaba ngomsitho obanjelwe Makhanda. Lo msitho ubuqwalasela ulwimi olutyebileyo lwesiXhosa ukukhuthaza nokusetyenziswa kolwimi lwenkobe. Kubhiyozwa ukuba nebhongo neqhayiya ngolwimi lesiXhosa. Imbali nentsusa yolwimi lesiXhosa isuka kunyaka ka-1823 nalapho umbhali wokuqala wezibhalo zolwimi lesiXhosa yayingumfundisi uJohn Benny. Nangona sele kugqithe iminyaka engama-200 kubhalwe olu lwimi, ingcali nenjingalwazi kulomsitho zithi kusekude engqinibeni. Ba uyalulahla ulwimi senkathazweni. Asiyiboni ke ngabanye lo nkathazo leyo kuba izinto esinomdla kuzo azibhalwanga ngesiXhosa. Ukanti izithethi kulomsitho zibalule nokubaluleka kokufunda ngelwimi lenkobe kumaziko aphakamileyo emfundo. Yonke into eyimpilo yethu funeka siyibhale ngolwimi lwethu. Noxa kusenziwa inzame zokuvuselela olu lwimi lesiXhosa, ixesha lengcinezelo ngabantu basemzini kweli loMzantsi Afrika laluqhwalelisa olu lwimi ingakumbi kwimiba yokuthatha inxaxheba kwezoqoqosho. Bafundiswa into yokuba ze bafundele baqeqeshelwe ukusebenza. Yabe ke ngoku abantu abaphethe imisebenzi ngabantu abathetha isiBhulu nesiNgesi. Yahlala ke lonto yazinze ebantwini into yokuba ukuze ube ngumuntu oyawuthi uthatha inxaxheba kwezoqoqosho kwelizwe kufuneka ukuba wazi isiNgesi nesiBhulu. Ukanti isebe lezemidlalo inkcubeko nobugcisa lukhankanye ukubaluleka kwentsebenziswano phakathi kwesebe lezemfundo eziseko ngenzame zokuqinisekisa ukuba ulwimi lesiXhosa luthathelwa ingqalelo ngokusifunda nosibhala. Sesiziqalile ingxoxo nesebe lezemfundo eli lezikolo ke ukuba makuthethwe ngoba abantwana kufuneka bayibambe pha kula mgangatho wezikolo ukuba kuthethwa isiXhosa. Iindaba ze-SABC ndingulwando nomoyi ndisemakhanda. Intshatsheli yehlabathi ye-800 meters uCaster Semenya usungule iphulo lokuqeqesha imbaleki eziselula nesakhasayo ukuveze oku ngethuba kuphehlelelwa ngokusesikweni incwadi yakhe ethi The Race to Be Myself. Incwadi yakhe ingohambo lwakhe olusuka kumntu onobuchule oziqeqeshe ngokwakhe ukuya kweyona ndawo phambili yomdlalo wakhe nangeziganeko athe wadibana nazo kulo mdlalo. Caster Semenya watendela luvumo umhlaba wonke jikelele nga-2009 ngesikhathi abuya kumidlalo yema-World Championships eBerlin kulaseGermany. Wabuya phethe indondo yeligolide. Kwajabula iningizimu Afrika yonke. It is very important, to love yourself. I think we sometimes tend to get lost in the mist where we want to live life, based on what others, think of us. Akusibo bonke ke emhlabeni labamjabulela Caster Semenya njengoba bekaqhubeka njalo ngekubashiya mhlaba wonke jikelele. Because it's like when they're sleeping every day, the high ceilings, they see my name. They be like, what is it that we can do to destroy this human? Kepha ke umndeni wakhe uqhubeke njalo ngekuma naye wamesekela njalo. Nanobe nje Caster Semenya abenetingcinamba letinyenti endleleni angumsubathi, kepha bekaphakamisa emehlo akhe njalo abuka ukuthi intsambo ingakuphi. Ngelibhuku lakhe lelithi A Race to Be Myself, ufuna ukuthi atise umhlaba wonke ngendlela lahlukumedeke ngayo endleleni nendlela futhi lente ngayo ukuthi aqhubeke ngokuphumelela. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu. Leti Iindaba SABC eJosi. Kalondlela soqonqothela uvimba wangokuhlwanje senikhumbuza zangomsozisa noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.